Йом. Давай. Осында келерде мынаның бар шабатанға сыймап па еді. Енді неге сыймай жатыр? Сен мені тіпті адам екен демедің. Бір ауыз сөз айтпай алдартыңа қарамай қаштың. Менің қандай халге екен? Вау! Дым мұрсын деп тұрған жоқ бүгін десең. Жұма күн айғайламайтын сериалдар оқысақ бола ма? Аха, осыны. Халде екенімді. Сондықтан жүрмей жатыр екен ғой. Аха. Менің қандай халде екенім ойыңа кіріп те шықпады. Мен сенің артыңнан осында детектив құсап келіппін. Ешқандай кінәм жоқ. Саған жөнімді айтып түсіндірдім. Құйрығын қысқан ит құсап, алдыңа сүмеңдеп, бар сырымды ақтарып отырсам берген жауабың осы ма сонда? Мә, демалмай оқып шықтым. Құйрығыңнан бастап бұдық-бұдық бұқ бітті. Я, дыхание жетпей атырды содан. Қай жерін ал? Мен сенің артыңнан детективтен алына ма? Сәл жоғар. О, давай кеттік. Мен сенің артыңнан детектив қысам осында құ... Еш орыз. Мен сенің артыңнан детектив қысап осында келіппін. Ешқандай кінәм жоқ. Саған жөнімді айтып түсіндірдім. Құйрығын қысқан ит құсап алдыңда сүмеңдеп, бар сырымды ақтарып тұрсам берген жауабың осы ма сонда? Ажырасқанда әңгіме шығар. Қайттан ажырасқанда? Ажырасқанда әңгіме шығар ма, Фарық? Қайдан келсең сонда тып-тыныш кет. Бұл не білесің бе? Бұл не білесің бе сен? Қарағым, бұл не білесің бе? Бұл адамды сыйламау, бағаламау, өзімшілдік, тік бақайлық, барып тұрған ақымақтық. Соншама не істеп тойымсыз қатынының көңілінен шыға қалдың? Соншама не істеп тойымсыз қатынының көңілінен шыға қалдың?